Sebelumnya mohon izin, ulun akan memandu acara kuliah subuh pada hari ini. Jadi selama penceramah menyampaikan tausiahnya, kami mohon kepada Bapak Ibu yang ingin ngobrol agar bisa menahan diri terlebih dahulu, supaya apa yang Ustadz sampaikan dapat kita dengarkan dengan baik. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ke-10 ini kita masih diberikan kesehatan dan kesempatan untuk dapat berhadir di masjid yang mulia ini dalam rangka melaksanakan ibadah salat subuh secara berjamaah. Dan seperti biasa akan dilanjutkan dengan kuliah subuh yang pada kesempatan hari ini akan disampaikan oleh yang terhormat Ustadz Muhammad Isnaini Subhan SPDI. Alhamdulillah beliau telah berhadir di tengah-tengah kita. Salawat serta salam semoga selalu tercurah kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada keluarga, sahabat serta pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Mari kita buka acara ini dengan membacakan Ummul Kitab Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Selanjutnya kepada Ustadz kami persilahkan. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بنية القبول والتمام انصر المعبود إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الكرام خصوصا بهذا الكتاب شيخنا سليم بن سمير الحضرمي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين لنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahr Ramadan unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم. Al-Mukarramun wa Mukhtaramun, para alim ulama, guru-guru agama, para asatidh wa asatidah, wabil khusus pengurus Masjid Al-Furqan, Bapak Ibu jamaah salat subuh sekalian yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertama-tama mari kita selalu memanjatkan puji serta syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala nikmat dan karunia-Nya, sehingga alhamdulillah
Di subuh hari ini kita masih dilimpahkan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik itu kesehatan, keafiatan dan juga nikmat umur panjang. Walaupun di suasana hujan yang melanda tidak mengurungkan niat kita melangkahkan kaki menuju tempat yang mulia ini, mudah-mudahan ibadah kita dan duduknya kita di majelis ini senantiasa menjadikan ladang amal pahala kita sebagai tabungan nanti pada alam akhirat. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam marilah kita haturkan kehadiran junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, sahabat, kerabat dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Qala musannif rahimakumullah wa nafa'na bihi wa jami'i ulumihi wa sitra dharainil amin. Ma yajibu fihi al-qada' wal kafarah. Bermula segala yang mewajibkan di dalamnya seseorang untuk melakukan qada'an wal kafarah dan membayar kafarat. Di dalam hukum fikih ada istilahnya qadha, mengqadha ibadah atau mengganti daripada ibadah-ibadah mahdhah yang pernah kita tinggalkan. Misalnya kita meninggalkan salat lalu kita qadha, kita ganti, maka itu boleh. Termasuk puasa Ramadan. Apabila terhalangnya seseorang melakukan puasa Ramadan lalu dia membatalkan puasanya itu, maka dia wajib membayar qadha. Makanya di dalam Quran dikatakan oleh Allah, ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar. Kalau kita tidak mampu untuk melakukan puasa Ramadan, maka kita boleh mengqadha daripada puasa itu. Maka dalam hal qadha ini ada seseorang itu wajib qadha, ada dia wajib membayar kafarat. Wa yajibu ma'al qadha'i lisawmi. Segala yang mewajibkan bersamanya akan qadha puasa, wal kafaratu dan kafarat al uzma wa ta'zir. Dia bayar qadha puasa dan juga bayar kafarat al-uzma sebagai tebusan yang amat sangat besar. Maka dikatakan oleh musannif dengan kata al-uzma. Ini ganal banar hukumannya. Jadi bagi orang yang melakukan apa yang dihukum oleh Allah, alaman absada saumahu fi ramadhana yauman kamilan bijima'in tamin. Orang yang merusak daripada puasanya di bulan Ramadan yauman kamilan, seharian, dianggap batal. Bijima'in tamin, dengan melakukan jima secara sempurna di siang hari. Nah, ulun pertegas ulang, di siang hari. Ya, ada yang salah paham dikira malam ada boleh juga. Kasihan mun sabulanan ya, kalau malam boleh, sebelum basahur boleh juga. Mbah basahur pang ustad kawai juga masih, cuma waktunya terbatas. Jadi absada yang merusak puasanya itu bijima'in tamin, artinya ada jima yang kada sempurna. Jima yang kada sempurna itu kan dikatakan sempurna jima itu apabila hasyafah, kepala, helmnya, kepala burung masuknya utuh sakapalaan. Nah, tanyaman sedikit ulun membahasnya kada dakak-anakan dia yang kepala itu masuk saikungan
maka itu baru dihukumi jima yang tamin, yang sempurna. Amunnya setengah aja pang, saparok kayak apa yo caranya saparok kayak naib yang koordinasi berdua laki bini. Amun di mikrofon ini ada na pang tangahannya nah kayak itu kok kurang lebih. Amun misalnya kepala tawaman nang ada kadada tangahannya mau kada mau pian sepidoli selingkaran saparo pokoknya berjanji ini abahnya lah nih bulan puasa nih jangan tapi pindah wani-wani bila sampai melewati zona habang itu membahayakan jadi hati-hati itu karena apa itu termasuk jima'in tamin sempurna daripada jima'nya. Nah bagi seorang laki-laki dihukumi jima' kalau perempuan lain lagi babnya bab memasukkan sesuatu karena pasalnya. Maka orang yang jima' ini asimin bihi li saumi, dia mendapatkan dosa di dalam dia mengerjakan puasa, artinya puasanya dianggap rusak, afsada. Maka orang itu nanti wajib membayar qadaan di hari yang lain dan dia wajib membayar kafarat. Kafaratnya kalau di zaman Nabi kita Muhammad itu 3. Kenapa? Karena ada memerdekakan hamba sahaya atau budak. Nah kalau di zaman kita sekarang kada ada lagi hamba sahaya. Kalau pembantu dikatakan hamba sahaya bukan, kada bisa. Pembantu itu kita gaji. Kalau di zaman Nabi itu yang namanya hamba sahaya atau budak itu samuaan ampun diri itu adalah ampun majikan. Maka di sinilah wajib kita memerdekakan menebusnya. Maka di zaman sekarang hanya ada 2. Apa itu? Berpuasa selama 2 bulan berturut-turut ini wajib mu'allad. Mu'allad itu dalam fikih dia wajib bersambung, kada boleh putus. Atau 60 hari. Misalkan pian puasa 58 hari sudah, sekalinya 2 hari itu garing, pokoknya kada kau bangun, kada kau puasa, maka wajib pian maulang pulang mulai dari 1. Ayo pian kada gagampangan, bujur aja nyaman ya kalau lah. Cuma hukumannya al-uzma wa ta'zir, hukumannya ganal banar. Artinya di sini supaya kita itu paham. Jadi ini luar biasa mu'allatnya. Maka kada boleh batal. Kalau batal ulang-ulang. Ulang batal pulang, ulang-ulang. Bayangkan mun sebulanan 5 kali menggawi lucut ya kalau mah. Bayangkan tuh mun sampai 5 kali. Maka bila kita kada mampu, kita memberi makan fakir miskin seharinya itu 1 mud untuk 60 orang fakir miskin. 1 mud itu kurang lebih 7 on lah, kurang lebih sebenarnya ada pas juga 7 on. Cuma mun hendak menggenapkan 1 kilo boleh juga. Berarti mun digenapkan 1 kilo untuk 60 orang 60 kilo. Dan ini boleh kita berikan bukan pada 60, boleh separohnya, boleh sepertiganya, atau bahkan seorang fakir miskin pun boleh. Misalnya di lingkungan ulun kada ada ustaz nang miskin sugih berataan, ada nang miskinnya, miskin ulun aja seorangan, nah itu mah aku ya benar. Jangan dua pak aku berpidiah kepada diri seorang, cari orang miskin daripada kita di sekitar kita. Kalau kada ada cari agak jauh sedikit, walaupun saikung boleh pian julung ke 60 kiloannya baras itu sekali menggawi. Amun 5 kali kali 5 pian 5 kali sebulan kali 5 300 berapa pikul nih itu. Inilah al-uzmanya, hukuman yang memberatkan. Wa yajibu ma'al qada'i al-imsaku li sawmi fi 6 mawadhi'. Dan segala yang mewajibkan bersamanya mengqadha al-imsaku lisaumi, dan dia menahan puasanya fi 6 mawadhi' pada 6 tempat. Jadi orang tuh kayak ini lah Bu, yang masalah bahasan ini Bapak Ibu lah. Orang ini wajibnya mengqadha, wajib juga imsak. Kenapa nya qadha? Karenanya dianggap kada sah atau berbuka puasanya rusak. Rusak bukan karena sebab jima, tapi
tapi dia nih rusak puasanya, batal puasanya, dan dia wajib imsak, menahan diri. Sampai kapan dia menahan? Sampai waktunya iftar, sampai waktu berbuka. Maka bahasanya kayak ini supaya mudah, orang ini kada puasa tapi nang kayak orang puasa. Ini yang perlu kita pahami. Kita ini kadang-kadang ada paham nang kayak ini. Mantang kada puasa marah aku aja, kada puasa aja tasarah kue makan kah, minum kah. Nah ini kita kadang-kadang pemahaman kita begitu, padahal tidak dibenarkan. Kita wajib imsak pada 6 tempat ini. Al awalu, yang pertama, fi ramadhana la fi ghairihi ala muta'addin bi fitrihi, yakni pada bulan Ramadan, la fi ghairihi, bukan pada bulan yang lain. Jadi kalau puasa sunnah tidak masalah, karena puasa sunnah kada ada qadaan. Kalau untuk puasa wajib yang diperuntukkan yakni pada bulan Ramadan, la fi ghairihi, bukan untuk bulan yang lain, ala muta'addin bi fitrihi, atas orang yang menyengaja berbuka. Nah itu orang yang sengaja. Bila kada sengaja kada apa-apa, bangun guring tuh, karena misalnya nih, habis sembahyang isra boleh ke rumah mengaji sampai jam 7 tak guring, jam 10 tak bangun misalnya, lalu maigau membuka tutudung, ada masih lebihan basahur, dihantop sidin 2 piring hanya sadar. Ada loh orang kayak itu, ya lah 2 piring hanya, orang babaya menyuap tuh hanya ingat sudah tuh, cuma ngalihainya maigau kada tahu, siapa tahu ada nang kayak itu 2 piring hanya ingat, aku puasa, maka dihukumi inya kada batal, inya kada sengaja. Maka imbah makan belum bisa benar bebulik pulang ke kamar, buring pulang. Nah ini bujur maigau nih. Tapi kalau orang yang sengaja, misal berdua laki bini bujur aja tadi basahur, sekalinya jam 12 bini datang bulan, mantang misalnya di rumah ada lebihan samalam es kalapa, lalu bini mahirup es kalapa, padahal bini ini mahirup kada di hadapan laki, rupanya laki ini kenapa timbul hintip, makjar nyamannya, mantang hari panas ikam sing sedut aja, ujanang bini ulun abahnya datang bulan, maka nyulun membukakan ini, nama macah jangan bahasa itu, dipacah dulu puasa. Lalu laki merasa hari panas, nah kayak di neraka aja sidin panasnya, udah kayak suaka neraka atau kalau umpat tay mahirup, maka puasa laki ini dianggap batal. Dan batalnya puasa seorang suami itu, dia wajib membayar qadha, wajib juga inya imsak, wajib menahan sampai berbuka. Jangan mantang ada puasa makin mahirup, hirup anak puasaan, kena pulang ada pina makan pulang. Ini baik yang secara sembunyi-sembunyi ataupun terang-terangan wajib kita imsak. Nah ini hati-hati nih, kita nih kadang-kadang ya tadi hukumannya di sini termasuk inya kada dibenarkan secara hukum agama melakukan yang demikian. Apalagi mun sampai tulak ke warung. Ini warung bulan puasa nih banyak aja masih, cuma bedanya bila warung di bulan puasa ini nyebatis saja nak kelihatan. Amun siang kapala aja nang model kayak kuyang tuh batis kira kelihatan, kapalanya jangan kelihatan. Tapi bulan puasa biar kelihatan batis saja. Maka bisa mana kawan nih pinandu, batis si ano nih, si anang nih pinandu, rupanya batis pina ganal ano, batang anunya nih, batang paha ganal duduk ketahuan, tuh si anu tuh jemaah. Nah jadi mohon maaf bapak ibu lah, kita bila bulan puasa nih jangan jua sangka buruk, jangan sangka buruk lawan orang. Bujur aja nya ke warung, siapa bujur aja jualnya memesan kopi, memesan makanan, bujur aja. Cuma siapa tahu waktunya meminum kopi itu dikokomurakannya aja. Mau dikokomurakan aja selagi belum ditagok ada batal, cuma hukumnya makruh. Mun pian basang unyu ada puasa nih, belum tentu. Nah makanya puasa ini adalah ibadatus sir, kita kada tahu dan kita tidak bisa menebak orang itu puasa atau kada kecuali hanya karena Allah.
Orang aja nak kau menilai, Allah aja nak kau menilai kita kada kawa. Kawa lapian melihat oh nya tu je bibir pina basah nyata ada puasa, belum tentu. Belum tentu juga bibir na pina mangharing nya ada weh ini orang puasa ini pen ngali ditebak. Pina uyuh, pina nak enak siup orangnya padahal kada puasa. Ada nak pina gagah puasa. Makanya bulan puasa nih ya tadi macam-macam watak manusia. Ada nang puasa, ada juga tuh. Ada nang kada puasa tapi hari raya apa iyanya? Ada juga. Orang mana tuh? Bisa orang Perumnas juga. Cuma siapakah ya, kalau cuma tinggal mencari aja kan ya. Jadi yang pertama, bilanya sengaja dia berbuka di bulan Ramadan, wajib dia qadha, wajib imsak sampai kapan? Sampai waktu buka puasa. Wasani yang kedua, ala tarikin niyati lailan fil fardhi, atas orang yang tarikun niat. Tarik itu meninggalkan niat di malam hari fil fardhi, pada puasa yang fardu. Rukun puasa itu kan ada, kalau Imam Syafi'i itu mengatakan ada 3 ujar sini. Niat, kemudian menahan diri, kemudian saim, adanya orang nang puasa. Jelas itu sudah. Tapi kalau kita tuh minimal niat itu yang perlu kita perhatikan. Maka berniat di malam hari bagi orang yang puasa Ramadan hukumnya wajib menurut Imam Syafi'i, bahkan li afdal, paling afdal berniat di malam hari. Walaupun mazhab yang lain ada yang berniat menjamak sebulanan, ada mazhabnya Imam Maliki. Cuma kita yang paling afdal itu di malam hari, makanya habis tarawih nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ya ada jamaah tuh yang kada paham berniat, lawan juga imamnya nih model kayak kada ada jeda juga tuh. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala Allahum. Jadi sidin berniat sampai taqabbalallahu minkum juga, dikira tadi sambungannya. Imbah berniat saumagan an ada fardhi syahri ramadhan hadhihi sanatillahi ta'ala Allah, jadi di rumah juga. Makanya berniat di malam itu, makanya kita bila tarawih itu kan berniat imam. Sekurang-kurangnya niat itu apabila mencakup daripada qasab, ta'arud wa ta'yin sah sudah. Misalnya pian berniat sengaja aku puasa esok hari, itu jangan sampai tertinggal tuh esoknya, maka sah sudah, walaupun kada apa nawaitu yang ngaran ibadah sekali setahun wajar aja kada ingat. Lain kayak sembahyang hari-hari digawi, ada usah nang niat puasa, niat berbuka bisa kada ingat lagi bacaannya. Ya setahun sekali, kada usah kita nang puasa. Orang tarawih gen bila tamu tapu lilit ke yang iya kalau salat tajam yahsan putar-putar kemana-mana kan larinya timbul kebacaan doa-doa tak buat-buat macam-macamnya. Setahun sekali wajar aja muntah salah. Maka niat itu minimal sengaja aku puasa esok hari. Maka bila kita berniat di malam hari, walaupun kita kada bangun sahur lah karena sebab kesiangan, maka dihukumi sah puasa kita karena sahur sunnah. Tapi nah ini misal habis berbuka kada tahu juga sidin tauntal apakah habis makan juga 2 piring papuyu begincu kalau nak baca capan liwak uma capan nah asam kamal tuh nah pakai asam buah ulang uma 2 piring meriga sidin tasandar. Nah hanya taguring sampai jam 7 pagi aja bangun, isya tertinggal, subuh tertinggal sidin. Ada gegampangan ini dasar bujur anu banar. Sampai dah makomnya panah bujur nih sampai hilang beberapa jam. Mulai maghrib taguring sampai jam 7. Oh jangan diingat aku jarang bersahur tadi. Sahuran jadi ingat niat kada ingat. Maka orang ini dihukumi kada puasa. Nah inya wajib mengqadha, wajibnya imsak. Jangan aku ada puasa juga apa aku ada makan. Nah inilah wajib kita menahan kayak orang puasa. Makanya mending puasa aja mau kayak itu. Kalau daripada kita menahan juga sampai berbuka sama kayak orang puasa.
Itu bila kita kada berniat. Atau misalnya, nah ini kalau untuk perkara salah puasa fardu. Kalau puasa sunnah itu aman. Pian kada berniat malam, kada ada rencana hendak pian misalnya kada ada jua basahur, timbul-timbul bangun jam 7 sampai jam 10 pina kada ada jua lapar nih parut. Jar pian aku puasa aja gin, kebetulan hari itu hari Senin. Puasa pian sah puasanya. Tapi kalau puasa Ramadan kada bisa. Atau berniat kada di malam hari tapi pian bersahur Ramadan, maka sahur tadi selesai sahur kada berniat juga kada ingat sidin, maka dihukumi tetap sah puasa. Kenapa? Sahur itu hakikatnya menjadikan sebab inya berniat hendak puasa. Jadi mun kita tinggal malam minimal bersahur barang ada. Cuma bagusnya itu di malam hari inya berniat. Wasalisu yang ketiga, hanya yang ketiga sudah parang 5:30 sudah lah. Sampai jam 6 ada apa jam? Ala tasakhara zannan baqa'al laili fabana khilafuhu. Atas orang tasakhara basahur sangkaan sidin nih. Zanna. Jadi dalam fikih kembali sampaikan fikih itu ada 3. Ada yang namanya waham. Waham itu keyakinan seseorang kurang dari 50%. Sedangkan syak itu yakinnya 50%, kada yakin 50% itu syak. Maka kada bisa dijadikan sebagai istimbat hukum. Kalau kita hendak mengambil hukum kada bisa, itu lemah. Maka ada zan. Zan ini sangkaannya melebihi 50%. Kalau dibandingkan 60-40, maka orang ini menyangka lah, orang yang bersahur sangkaannya baqa'an lail, waktu itu sangkaan sidin masih malam, kadab hari. Sekalinya kadab ini maraga mati lampu, kadab rumah kadab semuaan pada kadab, dilihat sidin jam 3 aja sidin bersahur sidin tuntung basahur makan tadi nyaman makan 3 piring tasandar pulang mariga pulang jaka alhamdulillah menyamannya aja mariga. Pas sidin mariga benyala lampu, rupanya gara-gara mariga sidin benyala lampu tak benyala lampu tenang dulu sidin. Sekalinya mendengar di Masjid Al-Furqan imam Allahumma antas salam wa minkas salam ya. Nah siang sudah sekalinya sangkaan sidin baqa'an lail masih malam karena sebab kadab pabana khilafuhu, ternyata sangkaan sidin itu salah, maka orang ini dianggap kada puasa. Kenapa? Sama kasusnya inya makan di siang hari. Jam tadi bang, jam itu kada kau ditebak sekalinya pun sidin itu 3 tahun jam 3 aja habis baterai kan udah tahu juga. Nah maka kita ini bila hendak bersahur tuh lihat dahulu, jangan sing makan sing untal aja. Timbul orang sudah neng ya Allahu biha sudah di masjid, asing makan dihukumi kita makan di siang hari. Tenang dulu waktu bersahur itu. Nah jadi wajib mengqadha karena sebab kita kada puasa, wajib pula kita imsak. Warabi'u yang keempat, ala man aftara zannal ghuruba fabana khilafuhu aidan. Atas orang yang berbuka, nah zannan al-ghurub sangkaannya sudah masuk waktu maghrib, karena ghurub itu kan terbenam matahari. Sangkaannya, cuma sangkaannya ini kok masuk kuat pada tingkatan zan. Jadi sidini melihat pindah hari ini pindah kayak maghrib sudah, rupanya harinya muruh kalau hendak hujan. Babukai sidin mendengar ada sirina sidin babuka. Coba buka sinallahumma lakasumtu wa bika amantu, tuntung makan. Menyuap pulang sidin kanasi. Sekalinya kada lawas beruntut pulang sirina tadi. Sekalinya orang kebakaran. Nah itu pabana khilafuhu, sekalinya sidin salah tanggap. Sekalinya 10 menit lagi berbuka, sidin berbuka badahulu.
Maka 10 menit ini wajib sidin imsak, wajib menunggu sampai berbuka. Walaupun status sidin batal puasa. Kenapa? Inya makan sebelum waktu berbuka. Mentang-mentang berbuka itu kan afdolnya didahulukan, mendahulu jujur sidin 10 menit lagi berdahulu pada maghrib, maka orang ini dihukumi batal. Wajibnya imsak. Ada boleh kita menawar, biar sudah terlanjur nangka ini, biar orang menunggu buka, aku berbuka berdahulu, aku ada puasa juga. Jangan, tetap wajib imsak, tahan sampai waktu berbuka. Ini cara kita. Ini ulun yakin kita kebanyakan kan kada paham itu, tahunya qadha, pokoknya bila kada puasa terserah aku, makan ke aku juga kada kan. Wajibnya kita imsak itu lebih diutamakan. Wal khamisu, yang kelima, ala man bana lahu yauma salasina min sya'ban annahu min Ramadan, atas orang yang menyatakan bahwa bulan Sya'ban itu 30 annahu min Ramadan, bahwasanya inya puasa Ramadan setelah 30 Sya'ban. Pemahamannya tuh kayak ini, si Dini mengira bulan Sya'ban itu 30, sekalinya bulan Sya'ban itu 29 aja. Lalu si Din di 29 30 ada puasa masih kurang puasaan sudah. Ini kayak kita nih, nah kita ini kan 29 aja Sya'ban, maka ketika isbat muncullah 1 Ramadan. Nah Sidin menyangka kita nang 1 Ramadan tadi belum puasa karena dihitung 30 Sya'ban, maka Sidin ini dihukumi termasuk orang yang wajib mengqadha karena sebab kurang puasa. Sidin kada puasa, wajib juga Sidin imsak, menahan diri. Cuma menurut ini memang kasus ini kayaknya kada dapat. Apalagi sekarang sudah ada kemajuan teknologi ya, kalau bahari mun kada TV wajar aja orang perkiraan wah ini media sosial banyak aja tahu aja kapan awal puasa, kapan awal 1 Syawal, itu tahu sudah. Jadi kada mau lagi yang sangkaan macam-macam. Wasadisu, yang keenam, ala man sabaqahu ma'ul mubalaghati min madmadatin wa istinsyakin, atas orang yang terlanjur taminum, maksudnya taminum banyu, ma'un mubalaghah, yang berlebih-lebihan. Nah ini ada mubalaghahnya, berlebih-lebihan. Min madmadatin wa istinsyak, daripada berkumur-kumur, wa istinsyak. Jadi kalau misalnya kita di luar Ramadan itu kan sunnah hendak baudu tuh bakumur, sunnah juga intinsyak. Kesunahannya walaupun kada menggawi kada masalah, sunnahannya ada berkumur, ada istinsyak. Kalau di bulan Ramadan kalau bisa kada usah gin bakumur, kada usah gin intinsyak, daripada kena timbul mudarat. Kalau misalnya menganggap misalnya rumah parak lawan pinggir banyu di pinggir sungai, nah berkumur berlebih-lebihan, orang sunnah 3 kali jadi racak bener berpuluh-puluh kali, itu ngarannya ma'ul mubalaghah, yang bisa taminum atau istinsyak. Nang kaya nang kudanil nang membuat ke banyu gitu. Maka bila pian sampai intinsyak tuh melebihi batas ini, nah nih dari atas ini tulang hidung naik ke sini batal. Lagi istilah itu ngarannya sengaja muta'addid, bersengaja kita menggawi termasuk batal. Hati-hati benar. Jadi mun kau bulan puasa ini kada usah ginang perkara itu kada masalah. Tapi kalau kita kau menggawi, hati-hati, ingat sesuatu perkara berlebihan yang asalnya sunnah itu bisa menjadi makruh, dan makruh ini bisa menjadi penyebab batalnya daripada ibadah kita. Oh belum puasa mentang hari panas, oh hendak berwudu udah kumur 3 kali, keluar sekali aja, kemana 2 kalinya? Berkumur 3 kali, sekali aja keluarnya, kemana kedua kalinya? Nih limbahnya, gugurnya tuh kemana? Ke dalam paparutan kah? Atau tak kehiga kah gugurnya? Ada lah Ustaz itu, ada ya, lihat ya kan orang berwudu. Cuma jangan dua pang melihat meneropong bener wudu. Tuh si anu haji anu bisa bawa umur binanya tadi ya. Lihat bang lu 3 kali, jangan-jangan keluarnya sekali ujar Ustaz. Tuh kakanakan munang Tuhan nih kok kurang lebih lah. Sama ya kalau lah. Ada aja nang itu nang nakal tuh. Makanya jarun ibadahnya sir.
tersembunyi hanya Allah yang bisa menilai akan kualitas ibadah seseorang itu diterima atau tidaknya. Nah, jadi kita ini jangan sampai menggunakan air itu berlebih-lebihan, maul mubalaghah. Ayo aja boleh berkumur, tapi yang memang sewajarnya. Aduh, orang berkumur macam-macam 10 kali. Makanya bisa puluh ini pian nyata ada tuh, nyata pasti tabuat tuh ada. Maka tabuat yang kada sengaja tapi karena sebab kita melakukan itu menghindari, harusnya dihindari, tapi digawi sidin itu kada ada istilah lagi talanjur, besang haja ngarannya. Maka bila tabuat dihukumi batal. Jadi hati-hati, memang bulan puasa ini kada kawapina macam-macam kita. Maka orang itu wajib qada, wajib juanya imsak. Wallahu a'lam bissawab. Sampai ke sudah waktunya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. من يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والعافات وتعد لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع العصيات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في حياة وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا أبواب العلم وزيد لنا بأخرج الحزنة والحلم. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت السماوات والأرض أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين يا فتاح يا رزاق يا عالم الغيب والشهادة. اللهم افتح علينا فتوح العارفين واجعلنا من العلماء العاملين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل ya karim. Demikian yang dapat saya sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat. Kurang lebihnya ulun minta halal minta ridha. Hadanallahu iyyakum ajma'in. Allahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi tausiah yang telah disampaikan oleh Ustadz Muhammad Isnaini Subhan SPDI. Semoga kita dapat mengambil ilmu dan hikmah dari apa yang telah beliau sampaikan, dan kepada Ustadz mengucapkan jazakallahu khairan katsiran. Yang akan menyampaikan kuliah subuh besok insyaallah Ustadz Haji Supiani HKSAG MPD. Mari kita tutup acara ini dengan mengucap hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad Rasulullah. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim.
وسلم حبيب الله تقبل الله منكم